Tapno may pasigurado ti Lina ken kapya iti umadani na selebrasyon ti panagbanga iti Baguio City nang ipatungpal ti pulisya ken ti BFFFI iti walkthrough. Manamnamamati sa nga ribo akamang ti pulisya nga agwanawan iti syudad kabayatan ti piyesta. Detalye ti report idano ni Bridget Marcasi, Pangosfian. Imat ti security plan ang nabukal para iti umadani a panagbenga festival nang ipatungpal iti walkthrough dagiti kamang ti Police Regional Office Cordillera, Baguio City Police Office, Baguio Flower Festival Foundation Incorporated, kenda dumapay a volunteers iti paset ti PNR agingga iti Melvin Jones. Paset daytoy iti panagsagana para iti panagbenga. Tapno maamuan dagiti nasken na mabaliwan ken maipatungpal para iti Lina ken kapya, sakbay, kabayatan ken kalpasan dagiti aktibidad. Kang runaan na nasukimat dagiti tiso akadawyan apakapaspasaran iti nailet agunay ti trapiko, ken lugar apakaururlungan dagiti agbuya iti parada. We will aim for zero incident. Pag sinabi natin incident, hindi lang yung may mangyari sa audience, but of course, yung kaya sabihin natin yung petty crimes kagaya ng pickpocket para ma-avoid natin. Kasi nga, last year, tinitignan namin sa data, zero incident tayo. And zero petty crimes din na nangyari. So we will aim na maduplicate natin yan this year. Kang runaan natutukan dati crowd control na anayas agaraw ti parada. Pakairamanan dagiti agbuya ken ti pan nakaipasigurado a nawaya ti emergency lane para itinaparpartak a panagresponde. Kabayatan na, nasurok sa nga ribo pitugasot a personnel ti Baguio City Police Office ken volunteers ti manamna mga agwanawan para iti Lina ken kapya kabayatan ti makabulan a selebrasyon. Mangipaaypay ti Police Regional Office Cordillera iti kanayunan a puwersa iti syudad kagidan iti manamnama a panagadu dagiti turista. Bibigay tayo ng augmentation coming from nearby police office, particularly yung regional office natin ng mga personnel at saka yung Benguet Provincial Police Office. Magtutulong din sila, magbibigay din sila ng augmentation personnel. And of course, yung mga force multipliers na itatap ng Baguio City Police Office. Nabalakadan dagiti umili ken bisita a sumurot kadagiti maipaulog a paglintigan iti selebrasyon ti panagbenga. Bridget Marcasi, Pangosfian, para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.